Василиса Васильевнӑн кӳршӗ ял каччи Сергей Соколов тата Туслӑх ушкӑн хапӑл туса кӗтсе илсемӗр. Тепӗр хут алӑсене ҫӗклемен. Пашакаларӑмӑр ӗнтӗ Василиса Васильевна Етӗрне районӗнче ҫуралса ӳснӗ, анчах та хуҫалӑх ятне шел пулин те калаймарӑмӑр. Пучах ятлӑ хуҫалӑхра. Халӗ вара эпӗ сцена ҫине йыхравлатӑп. Пучах хуҫалӑх маттур ӗҫченӗсене паянхи кун, паянхи каҫ ҫӑлтӑрсене тархасшӑн кӗтсе илсе тӑрӑр. Вӗсем пирӗн Етӗрне чиперукӗсем. Ҫак ушкӑнра манӑн анне те Эльвира Михайловна юрларӗ. Акӑ Тавах сире. На наш юбилейный вечер приехали наши друзья, коллеги из Марийского национального драматического театра имени Шкитана. На сцене народная артистка Республики Мария Строганова Светлана Васильевна и заслуженная артистка Республики Мария Почтенева Марина Георгиевна. Встречайте! Я, наверное, сначала вручу эти цветы. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, уважаемая Василиса Васильевна. Во-первых, примите искренний, пламенный привет от всего нашего творческого коллектива, от Марийского национального театра драмы имени Шкитана. Мы от всего сердца, всей душой поздравляем вас с сегодняшним вашим прекрасным юбилеем. Здесь приветственный адрес, мы его полностью не будем зачитывать, но прочитаем вот эти, стихо, вот эти четверостишья. Актриса, радость тысячи глаз, фонтан эмоций, гений вариаций, сокровище души раскроет сотни раз изящным жестом, тембром интонации, заставит всех смеяться и рыдать, надеяться и плакать вместе с нею, призвание ваше чувства зажигать талантом, красотой и нежностью своею. А это замечательная куколка творение мастериц нашего цеха бутафорского и швейного. Да, у нас такая солига есть, это символ нашего театра. Пусть она теперь вас оберегает, и наши дружеские отношения становятся еще ближе. И книга молитвы, чтобы вы о нас узнали еще много нового. Поздравляем с праздником! В нашем репертуаре пока только одна чувашская песня «Пидронгерсе» Шангра Каруке. Все это, или Кураке, как я правильно говорю? Вы все ее знаете, подпевайте, пожалуйста. Василиса Васильевна, эту песню сегодня мы исполняем в честь вас. С юбилеем! Благодарю. Нашу Василису поздравляют театры Чувашской Республики. Встречайте на сцене солист Чувашского театра оперы и балета, лауреат всероссийских и международных конкурсов Владислав Леухин. Встречайте! Добрый вечер, уважаемая Василиса Васильевна. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня для меня была очень приятная, очень ответственная, но немного неожиданная миссия. Вы прекрасно знаете, какова, как насыщена театральная жизнь творческая. Вот сегодня вечером в нашем театре завершается фестиваль чувашской музыки, и именно в эти минуты на нашей сцене звучит прекрасная опера «Шилармай». И поэтому ваш любимый сокурсник Ильин Анатолий Владимирович попросил меня поздравить вас с днем рождения от всего лица нашего коллектива, с днем рождения, пожелать вам счастья, здоровья, творческих успехов и всего самого-самого лучшего. Ну и, конечно, он попросил меня вас обнять и поцеловать. И еще хочу пожелать, чтобы в следующем году мы здесь отмечали день рождения народной артистки Чувашии Василисы Васильевны Уровой. Ну и, конечно же, для вас песня. Мир непрост, совсем непрост. Нельзя мне скрыться от бури, от гроз. Нельзя мне скрыться от зимних вьюг и от разлук, от горьких разлук. Но кроме бед и брошенных бед есть в мире звезды и солнечный свет. Есть дом родной и тепло огня. И у меня, есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги и мечты. Это все ты. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, что я зову своей судьбой, связано, связано только с тобой. Мир непрост, совсем непрост, но не боюсь я ни бури, ни гроз. Не страшен холод, не страшен зной, если со мной, ты рядом со мной. И не грусти, ты зря не грусти, когда вдруг станет беда на пути. С бедой я справлюсь, любовь храня, ведь у меня есть ты у меня. Все, что в жизни есть у меня. Все, в чем радость каждого дня. Все, о чем тревоги Поздравляем Русский драматический театр. Заслуженная артистка Чувашской Республики Лосева Наталья Сергеевна. Встречаем. Добрый вечер, дамы и господа. Мне очень приятно сегодня присутствовать на этом юбилее. Я так загорелась, что хочу обратиться к вам, как говорят в народных русских сказках. Василиса Прекрасная, разрешите вас поздравить от Русского драматического театра и пожелать вам счастья. А что такое счастье для актрисы? Это значит сверкать для вас, дорогой зритель, на сцене. И без любви никуда. Так ведь? Поэтому я желаю вам, чтобы любовь вам дарили все. Дети, родные, близкие, родной коллектив и тот зритель, который сегодня пришел вас поприветствовать. Поздравляю. Спасибо. Пирӗн юбиляра саламлама Чӑваш ҫамрӑксен театрӗ килсе ҫитрӗ. Кӗтсе илер. Вара ҫынсем киле каяҫҫӗ, эп калушпа каясшӑн. Вара унта та ҫурӑҫлать. Теҫҫӗ. Унта та пылчӑк теҫҫӗ. Пурте киле калушпа. Эп сана шырап-шырап терӗм, Мӗн тӑван мана эс манпа? Ара, Ваҫлиса йӑмӑштӑррине хӑпарса ларнӑ. Аран-аран антартӑм. Халех мӗн тӑвать вӑл йывӑҫ тӑрринче? Ара, кӑмака ҫине хӑпарас терӗ те йӑмӑштӑррине хӑпарать те аран-аран антартӑм. Антартӑн? Ага. Эх, ара, унӑн ҫӗрӗн мунчинчен шутларӑм. Виҫ кун апат ҫимен хӑтару. Мӗнле, ман патра кӗлешши? Сан патра? Тата. Чим-ха, сан патра мӗнле ҫитнӗ вара вӑл? А, йывӑҫ тӑрринчен антартӑм та ман ҫине утланчӗ те ларчӗ, ниепле те антараймасть. Ирӗксӗрех киле кайма киле ҫитрӗмӗр те сӗтелне кӑрӑҫ туртса ҫапрӗ. Ҫимелли мӗн пур те. Ӑшаланӑ шӑв терӗ. Килте апат ҫук-и анне наманни? Килте хататчӗ. Сирӗн килте апат-ҫимӗҫ пур-и, ҫук-и ӑна-кӑна пӗлместӗп. Анчах та пӗлет-и вӑл мӗнле? Мана качча сӗлӗ пӑтти ҫитерсе тӑнӑран кӑларчӗ. Виҫӗ кило ҫурӑ копченый кӑлпасса сырӑм пурччӗ. Ҫавна ним юрри ҫисе. Тӑват кило та сахӑр грамм туртакан каланӑ чӑх пурччӗ. Ҫавна шӑннипе те каҫхи катӑртаттарса тӑчӗ. Тата икҫӗр алӑкра эрех пурччӗ, ҫавна та ҫисе. Ӑна юратать халӑх. Ҫемҫе апат палаткине шаккаса тӑрать. Вӑт, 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 ман патра та виҫӗ хутчен шаккарӗ. Вара? Вара, вара. Виҫӗ хутчен икҫӗр алӑран ярса панӑ. Халь вара вӑл. Ан выля. патра ӑшӑ тӳшек ҫинче ҫывӑрса ӳкемнӗ утиялпах тытса хӑварнӑ. Терентий, эс мӗн тери маттур вӗт-ха, Василиспа. Пӗр чӗлхе тупнӑ. Ҫавӑтса илнӗ вара. Василиса, ман сана парне пур. Акӑ. Маска тума. Аку не араку. Кӑна пӗлмест мӗн тума. Ман тата тепӗр парне пур. Акӑ кур, помада. Тутусене малалла тӑсса. Ай, ту. Ай-ай, ахальтен хитрескер мӗнлерех хитреленсе кайрӗ. Чисти Мона Лиза пек. Мунтӑр Лиза. Мӑнтӑр Лиза мар ӗнтӗ, картин ҫинчи Мона Лиза. Э, эп Мӑнтӑр Лиза тесе. Эх, тӑрат Василисем манса кайнӑ. Эс халь мана Кач. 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 Качча тух мана тесшӗн-и? Марха. Качака сӗчӗ памӑн-ши? Ман ҫулхи арҫынсене качака сӗчӗ питӗ пулӑшать. Ага. Эх, Тӑрать пуль ҫакӑнта виҫӗ вака, икӗ ватӑ. Инҫете тинкерсе. Мӗншӗн инҫете тинкеретпӗр-ши? Ара, ватӑсем яланах инҫете тинкереҫҫӗ. Кунта та ҫитӗнсе. Таҫта та ҫитетӗр Ҫакӑне панӑмпах хӑярлатӑр пуль. Амӑшӗсем, тытӑр. Эстерет. Василиса Васильевна, сире Ҫамрӑксен театрӗн коллективӗ чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлать. Уйрӑмах уйрӑмах арҫынсем питӗ пысӑк салам сӑмахӗ калама хушрӗҫ. Хӑйсен пуҫӗсене сирӗн умӑрта таяҫҫӗ. Тата Чӗркуҫленсе ларсан, чӗркуҫленсе ларсан, мӗн тума? Мӗн тума? Чӗркуҫленсе ларса сирӗн алӑра чуп тума ыйтрӗҫ. Театрӑн хӗрӗсем вара сире юратнине пӗлтерме хушрӗҫ. Тата ҫирӗп сывлӑх сунма хушрӗҫ. Аккӑна вара сывлӑха валли шӑл та кирлӗ мар терӗҫ. Ку вара манран. Тавах. Ытлашши! Павел дура! Хура шӗвек, хура шӗвек, хура шӗвек, туйсем, тыткӑнларӗҫ тылсассӑн манӑн чунӑма вӗсем. Кӑтра хурӑн, кӑтра хурӑн, кӑтра хурӑн ҫӳҫӳсем, пилӗкренех явӑнаҫҫӗ ырата ҫилачисем. Кӑтра хурӑн, кӑтра хурӑн, кӑтра хурӑн ҫӳҫӳсем, пилӗкренех явӑнаҫҫӗ ырата ҫилачисем. Ах, курмана, чунӑма курма, хӑмла ҫырлине, ман савни пиҫет. Ах, курмана, ҫӗмӗрт, хура ҫӗмӗрт куҫусем, Чӑмӑрлатрӗҫ ҫула, уҫнӑ ҫунатӑм ура иккен. Асту, ҫурӑлса кӑрла, хӑмла ҫырлине, ларса пынишӗн. Асту, ҫурӑлса кӑрла, хӑмла ҫырлине, ларса пынишӗн. Аван ташлать пирӗн Василиса. Василиса Васильевнӑн пултарулӑх тӳпи, паллах, тӗрлӗ сӑлтавсенчен килет. Хӑй тӑрӑшнинчен, партнерсем лайӑх пулнинчен, режиссерсем шаннинчен тата ку ӗнтӗ чи кирли, паллах, ҫемьере пӗрле пурӑнакансем, упӑшки, ачи-пӑчи, мӑнукӗсем Василисӑн ӗҫне юратса, ӑнланса, вӑй-хӑват парса тӑнинчен сцена ҫине чӗнет эпӗ мӑшӑрне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Витя. Да, вӑрашӑвать, вӑрашӑвать. Те кӑна тӑватӑп, Василиса ялта шараван чупатчӗ. Кайл Мускав, театр училищи, драмтеатр, пӗрремӗш утӑмсем, пӗрремӗш спектакль, сӑнар. Да, халь вот Мӗн? Юбилей! Те кулмалла, те макӑрмалла. Статистика ҫапла кӑтартать. Акҫа кӗте Атӑл тӑрӑхӗнчи театрсем хушшинче Чӑваш академи драма театрӗ чи лайӑх театрсенчен пӗри шутланать. Статистика ҫакна кӑтартать. Ахаль ҫак академи драма театрӗнче чи лайӑх спектакльсем лартаҫҫӗ. Чи лайӑх спектакльсенче Василиса Петрова вылять. Статистика ҫакна кӑтартать. Василиса Петрова чи лайӑх режиссерсемпе ӗҫлет, вӗсем патӗнче вылять. Статистика ҫакна кӑтартать. Василиса Петрова вылякан спектакльсене халӑх питӗ нумай ҫӳрет. Василиса Петрова Чӑваш академи драма театрӗнче чи пултаруллӑ, чи пултаруллӑ талантлӑ артистсенчен Ой, эпир пурӑна пӗлетӗр. А эпир каласӑрах. Эпӗ та ҫакна каласшӑн ӗнтӗ. Статистика ҫакна калать. Василиса Петрова вылякан спектакльсене юлашки вӑхӑтра икӗ ҫын нумайрах ҫӳреме пуҫларӗҫ. Ӗненместӗр-и? Тархасшӑн! Сияй, твори, радуйся и радуй. Продолжай работать, любимым делом заниматься. Мечтам свойственно сбываться. Тебе пришли внуки. Здоровья тебе и долгих лет жизни, чтобы увидеть продолжение своих внуков. Ура! Витя, мӑнукӗ хӑвӑн пекех. Анчах та санран аванрах ташлать. Тӑванӑмӑрсем, хӑй вӑхӑт тархасшӑ пӗр самант, хӑй вӑхӑтӗнче Василисӑпа Витя паллашсан, Мускавран вӗренсе килсен, Витя каланӑ хӑйӗн амӑшне ҫакӑн пек сӑмахсем. Тен, Витя хӑй манса та кайнӑ пуль, анчах та Василиса ӑна пире каланӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӑл килнӗ те тавах Турра сан аннӳ пурӑнать, мухтав Турра, вӑл амӑшне каланӑ, ман пулас арӑм шӑрҫа пек хитре тенӗ. Паянхи кун фамилия. Анне пурӑнать, Василиса, анне салам каларӗ. Пысӑк рольсем, спектакльпе гастроле пирӗн семья пире пыма хушрӗ сире. Пенси укҫи парса ямарӗ? Ямарӗ, да? Тата пуҫ мӗнле кӑмӑлла халь. Кукамӑшне питӗ хытӑ юратать пулас. Пур артистӑн та пурнӑҫӗнче икӗ ҫемье. Пӗрремӗшӗ вӑл чӑн ҫемье, иккӗмӗшӗ вара театр ҫемйи. Кӗтсе илӗр. Сцена ҫинче тӑван театр артисчӗсем. Добрый вечер. Спасибо. В перерыве мне сообщили, что в Чувашском драматическом театре имени Константина Иванова сегодня большой праздник. Заслуженная артистка Чувашской республики Василиса Петрова отмечает свой юбилей. Дорогая Василиса Васильевна, такую красивую, всеми любимую и бесконечно талантливую актрису мне бы хотелось лично поздравить и обнять. Но, но мы сегодня с друзьями играем в хоккей. Я лично знаком с вашим руководителем театра, народным артистом СССР Валерием Николаевичем Яковлевым, который в течение 50 лет руководит театром. Вы только вдумайтесь, 50 лет. И я, глядя на него, понимаю, что у меня как у руководителя все еще впереди. Дорогая Василий от всей души желаю вам творческого долголетия и, конечно же, крепкого, крепкого здоровья. И, как там говорит у нас? Чун чӗререн саламлатӑр. Василиса мӗнле эс хитре паян, Сар хӗвел пекех йӑл кулса тӑран, Сан шикарный кӗпе пуҫӑма ҫаврать, Сан прическа мана анратса ярать, Сан ҫине пӑхсанах юратас килет, Антӑхса кайиччен чуптӑвас килет, Пӗлтӗрхиччен ман вӗҫес килет, Чипере ҫӑлтӑра парнелес килет, Арсана кӑна чунтанах савап. Арсана кӑна тӗлне кура ӑшшӑн ыйтала. Арсана кӑна чунтанах савап. Арсана кӑна тӗлне Хӑй илемӳпе савӑнтар пире, Чунӑмри хӗлхеме ялкӑшма анчах, Юрату пушарне сӳнме ан пар. Кӗреке хушшинче туллиех ӑна, Читлӗ чечексем парнелес сана. Килӗп те санпа юнашар тӑрам, Ҫырла пек тутунтан хыттӑн чуптӑвам. Тарсана кӑна чунтан савап, Тарсана кӑна тӗпре курап, ӑшӑн калап. Тарсана кӑна чунтан савап, Тарсана кӑна тӗпре курап, ӑшӑн калап. Сан ҫине пӑхсанах юратас килет, Антӑхса кайиччен чуптӑвас килет, Пӗлӗте ҫитиччен ман вӗҫес килет, Чи хитре ҫӑлтӑра парнелес килет. Таврапуҫ халӗ вара анран.